Wala. Isang pawanay sila nga dua. Yung ke? Hoy, sige wat naka-rebound. Mulita, to Villanueva. Villanueva, to Mulita again. Villanueva again. For three. Wala. Rebound by Navas. 2 minutes. 2 minutes. Last 2 minutes. Diviro. Basket by Diviro. 1 minute 50 seconds. Shout out sa mo na repair gali oh. Mulita. Mulita. Pass to Bautista. Wala. Rebound by Aro. Pass to Bacani. Bacani. Ligwa. Wala. Rebound by Villanueva. 18 shot clock. Sige yun. To Bautista. Bautista. Wala. Rebound by Navas. To Bacani. Kalayo. Outside sang tabungko. Outside ko na sang gua. Dua mo tayo gamito nyo. Ang mga Muse na mo na resiga daw. Muse. Dribble the ball. Sisiguyod. Screen siya. Bautista. Nag-drive in. Pass. Tuyongke. There's a foul by Navas. 1 minute 10 seconds. Shoot. Okay. Time out. Tanawan. May tubig daw. Hari din may tubig daw.